Neliphan nangkipi, neli pulo, neliphan nangkangvai, kosonlo ma, neli kelong nangji ma, kelong nangne ma puta alangli Kro sangho atum kevang puta neli pulang. Seta ajat pen noi seta alanglitum pulo, je nang pining ke nangliphansi Best Karbipi ke nelitum nangvai ponlo pusi, pini alanglitum aphan ta neli chorolo, lapen so-arlo ahin aphan la-an man pen kipi apot ta neli ning ingsamlo, lapen puthot ako choro thulo. Neli ke neli mahang kethek ke West Karbi Anglong, Umchera pu, Hamren pen 20 kilometer damnang na, hadaksi neli mahang kethek, lapen bihek pen ta neli ke Nagaon Mission School si kecharli. Halaso ahut ke tovar ta non ason le kedam krong kali, kemesen kali, tebon seta nelitum, nelipo Karlitang Sarthe Teron, alangli neliphan lo kapacharliji aning hangpik ajoine si neliphan Nagaon Mission along nangtoidun-iklo. Lasi halaso ahut Baithalangso pen ha Umchera an nelitum neli keng pensi kedam, 45 kilometers an sose nelitum adap voku thethom lonte thur nangpo, Nagaon chedam nangpo pulo tangte, mate ha Baithalangso pen ha Umchera an ke chedam nangpo pulo tangte, nelitum voku thethom hako ko ke ghori ave, thang ave, lasi voku si ilitum karjudundun, ethelo, thenilo, thethomlo pulo tangte thur nangpo. Thurpo, la-an ansi nelitum anbor hanbor chevanpo. Ha Hamren si nelitum kaita ha bang rit along rit amandu mate bang ahem ke burvelo langroi ari lapusonsi nelitum anarlo kecho kejun ta nelitum lasonsi kedam dam.